Thangnai 18 tarik November 2025 salmario Nogor Unnoyon Doptorni bwkhaktwi kaisa notification saklaima bisingtwi Bisramganjni kaibrwi thaio Nogor Panchayat wngsinai hwnwi VC swbaiwi Nogor Panchayat khaimani no chajakya wngwi tini rally khlaiwi DM ni thani deputation rwnani hwnwi saklaima twino rally khlailaimani bisingtwi deputation rwlaikha Tipra Mothani adongrok. O salo DM Agartala o meeting o phaina nangmani bagwi borok ADM Subhash Dotto ni thani o deputation rwlaikha. Tai deputation rwmani bisingtwi kisaswk jagarok hinkhe agino se Nogor Panchayat wngwi general area khlai khibjakha Bisramganjni ADC area no. Aboni yagulo tai je kubun thai tongmarokno, ADC tongnairokno ADC o tonsinai hwnwi deputation rwmani yagulo ADM sai khwnamani kokno tini rally khaiwi deputation rwmani yagulo koktwma thumnairokno sai khwna rwkha Tipra Motha Chorilam Block Committee ni President Buddha Debbarma. O salo rally khlaimani bisingtwi TTAADC area no general area khlai tongmani no kasuwi no kotor rally khlai phunukha borok. Memorandum yapharmani yagulo tamrok salaikha? Chwng to DM saheb bo Agartala o ei kaisa program ni bagwi bo chwngno ekta somoi time rwmani, boni bagwi nai bo ei aro Agartala o secretariat program tongma bagwi nai bo abo release chwng ADM thani yapharkha. Ei ADM bai kok salaikha, kisuta kok sanani pore bo boni knowledge no bo share khaikha je Puskorbari, Somotol Amtoli, hingke Vivekananda Polli, tei Puskorbari, Churpukur. O pasta ongso totally Borpuri khagwi twi phaikha. Hingke jemon Vivekananda Polli no hingke Rajkumar ni khaka. Hingke Harungpara hingke jemon Koiramura bai Amtoli tongmani, abono hingke khaka. Abo borok knowledge o tongo hinwi sao. Hingke tangwi khagwi nai ba chini oro abo swnamnai tangwi ei Nogor Panchayat swnamnai Tiprasa area twi nai bo sao mo agini simi wngjak hinwi. Agini simi wngjak ani ro RTI bo ano copy rwdi, ano RTI copy tongo, ang bono rwnai. RTI copy o ang aro totally swijak tongo Bisramganj Panchayat se general wngya kho. RTI copy o se. Hingke Manik Debbarma mungwi bo 100 kani dan rijak tongo, abo porcha bai chini yago dolil tongo. Hingke bo sao mo jodi a jaga to chini oro member abo rok wngkha, member bachakha, o je seat o ta member bachai pass wngkha ba fail wngkha. Hingke member bachai pass wngkha, hingke tabuk member song nokno objection rwjak. Chwng saka tang member bo jeng soi tongo oro. BJP ni member jara bachai pass wngnai borok jeng soi tongo. Borok bo sai maya. Karon bo 1994 o ni simi haino ekta sadharon ei Amtoli panchayat ni ekta part wngwi nai general hai wng tongmani. Abono borok general khai khibi kha chini Tiprasa ei area no twi nai. Boni bagwi tabuk chwng interested kwrwi chini oro jara ei o general je borok kisuta chini borok tlang thangmani borok joto ADC area phai phini. Tabukhe kiphilwi borok rohor phinai da hinwi mo hai rok. Ang tang ma kiphilwi yang nai ba amo to boni kagar nok ni yable ADM boni kagar nok ni yable butang ma kiphilwi yang nai ba. Bo to chini oro bo to chakri khaina se phaio ADM to. Chwng to chini oro to proman tong ble, chwng to oro borok na ble. Ang se to tini chwrai wngkha, ani se jara 70, 60, 70 bosor borok thani proman tong ble abo. Chwng panchayat check khainai ta, bo bosor omo khaikha, sab bono o designation o sab soi rwkha, sab omono o Puskorbari sabo panchayat tlang kha, abono chwng bai khainai, RTI khainai. O signature sabo khaikha. Jokhon omo je Bisramganj gram panchayat khaijago Puskorbari thangmani, Jupukur thangmani, Somotol Amtoli thangmani, abo to RTI o jodi rwkha khe bo year o mong thani khe RTI ongkhor phainai bwle clearly sab soi khaikha abo poino manjaknai. Are borok to jabardasti khaima bai wngya bwle. Chwng bono mani naiya, ar chwng omono maniya. Hingke bo sao ang bo DM saheb no rwnai. Hingke boni pore borok rural urban yago rohornai, CM yago rohornai. Sab sab phaiman rok phaikha tini. Chini logi tongo tini chini joto warriors rok. Ang tongo, Rajiv tongo, Anjali tongo, tei Suhel tongo, chini sub zonal chairman tongo, Mister Sanjit tongo, hingke abo tongo, Durjoy tongo, Juton Miya tongo, Dadipok tongo, chwng joto phaina.